Хальхи вӑхӑтра республикӑри нумай предприятире специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Ытларах рабочи аллисем кирлӗ. Ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе пӗлтӗр Вӗренӳ министерстви ятарлӑ проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн вӗренӳ заведенийӗсенче классем уҫаҫҫӗ, ҫамрӑксене тӗллевлӗ вӗрентсе кӑлараҫҫӗ. Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче те ҫӗнӗлле ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Кунти улшӑнусемпе вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров паллашрӗ. Канашри транспортпа энергетика техникумне 1936 ҫултах никӗсленӗ. Вӑл ҫак тапхӑрта тӗрлӗ ятпа ӗҫленӗ. 2006 ҫултанпа «Транснефть» компанипе килӗшӳ тунӑ. Унтанпа ҫак пӗрлешӳ валли специалистсем хатӗрлеме пуҫланӑ. Ытларах нефть уҫлакан пӑрӑхсене пӑхса тӑракансене тата хура ылтӑна тирпейлекенсене вӗрентсе кӑлараҫҫӗ кунта. Пӗлӳ программинче сакӑр профессипе ултӑ специальноҫ. 11-мӗш класс хыҫҫӑн килекенсем 10 уйӑх, тӑххӑр пӗтерекенсем виҫӗ ҫул та 10 уйӑх ӑс пухаҫҫӗ. Дмитрий Николаев Вӑрмар районӗнчен. Диплом алла илсен ӗҫе вырнаҫасси ӑна иккӗлентермест. Хальхи пурнӑҫра кирлӗ япала укҫаллӑ. Маншӑн ним те йывӑр мар. Веҫ ӑнланмалла, ҫӑмӑл. Условисем лайӑх, общежитие лайӑх питӗ. Икӗ ҫул каялла техникум вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 34 миллион тенкӗ тивӗҫнӗ. Ҫак укҫапа пилӗк мастерской йӗркене кӗртнӗ, ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Халӗ вӗсенче WorldSkills стандарчӗсемпе ҫамрӑк профессионалсем чемпионат ирттерме те май пур. Мӗнпур мастерскойӗнче чӑн-чӑн предприятисенчи пекех. Вӗренӗвӗн теорипе практика пайӗсене туллин ирттереҫҫӗ. Техникумра Канашри предприятисене те специалистсемпе тивӗҫтерес тӗллевлӗ. Уйрӑмах сварщиксемпе слесарьсем хисепре. Мана в дальнейшем пурнӑҫра та пулӑшать, питӗ востребованный вӑл и карьерный рост та пур, ҫавӑнпа та ӑна суйлас терӗм. Мӗнле професси? Слесарь по ремонту технологических установок. Нефтяной базӑна каясшӑн урӑх регионсене. Кунта ӗҫлекен преподавательсем те ӑсталӑха ӳстерсех тӑраҫҫӗ. Кашни ҫул тенӗ пекех тӗрлӗ курсра вӗренеҫҫӗ. Иван Захаров 17 ҫул маҫтӑрта тӑрӑшать. Оборудованисене юсакан слесарьсене вӗрентетпӗр. Ҫамрӑксем пирӗн пата яланах килеҫҫӗ. Вот. Пирӗн пата Чӑваш Республикинчен анчах мар, ытти регионсенче те килеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул, например, 16 регионтан килнӗ ачасем. Вот. 16 регионтан. Вӗсем кунта вӗренсе тухсассӑн хӑйсем патне ӗҫлеме каяҫҫӗ каялла. Вӗренӳ программинче пирӗн ытларах практика. Мӗнле пайсенчен тӑраҫҫӗ, мӗнле дефектсем пулаҫҫӗ, ҫавсене мӗншӗн пулаҫҫӗ тата мӗнле юсамаллисене вӗрентетпӗр вӗсене. Кунта студентсене тӗллевлӗ вӗрентсе кӑлараҫҫӗ. Вӗсемшӗн пӗр-пӗр предприяти тӳлет. Ӗҫлеме те кайран ҫавӑнтах вырнаҫаҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне ҫулсерен ҫиччӗре яхӑн специалист ӑсталӑхне ӳстерет. Дмитрий Захаров министр техникумпа паллашнӑ хыҫҫӑн Канашри тӗрлӗ вӗренӳ учрежденийӗсен ертӳҫисемпе канашлу ирттерчӗ. Унта кадрсем хатӗрлес ыйтӑва ҫӗклерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.